Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. Karlitang Orivel Timung aphan kepathi atum aphan nep-etlo puke ahok kali. Karlitang Orivel Timung aphan kepathivek atum non puta rong alongsi juiphun. Kedamtang Arkoi niphai 23 arni tapat pen kachehoilok Lapangap adung Langsangti aroi along an Karbi Youth Association amaiphu Marlov Timung, Bihu etek cheparjan abangphu Crosswell Timung atum West Jaintia Hills, Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoi keparlo tapat pen Lapangap along nangkahumri ahut law and order, administration anparta sarkar kachari atum tapat arong amekar Karlitang Orivel Timung aphan kepathi abangphu atum aphan non puta kenep thekthedet aputhak lamthe chepaklang. Alo 1951 ateng. Apillar isi hini kaheno dolo. Si kapit langso atengsi aphrang 1951 ke-etang adim thotsi non akimi abang sitame reinstall thupo pusi itum chekroilo. Lapen kethir klong ahoi adui ahoi along kethir klongji aphan police outpost sitame ba battalion camp sitame kebiponji aphansi chekroiponlo. Itum sorkar pen chingki ateng ke. Ton, pini kopine angthek keklangpon dolo ma non chiklo jon ni jon thom pleng-etlo. Si non amat ke election tebok hetlo apot, election jutdet te klem-ik phit nangpo. Ako nelitum tame pressurize kuri thupo, labang ke non la election aphi lote labangso akam abang chengphitji aphansi nelitum ahin pen tame chingki chingvaipon. Lasonthotsi adui ahoi arat aphan non puta kethirthip keklem kedam kavedet ajok puthot arni atarik kehot avepin angbong chomang pen Karbi angbong ronthama kethurthuji angring thetan. Pinpurme aningkanvang ta ningkan jutpo dokdok ahut hidi stock kerot ahut pulote lamthama anparta adui ahoi aputhak ronthama kedokok lapuson theklong. Kedamtang 2026 Phre achiklo pen kechenglok Phaikuni achiklo an Lapangap along kedo Khasi Pnar atum bidi kanglim lapen jakong khorang nangthursi kachingki chingvai alam do-an patepek pen sok kerot kanghu lapuson asai nangklemlo. La-anta kalisi Karbi atum kepangreng api jasemet chainong, bi, vo, phak do-an ta kanghu pen kachepohongji aberli nangribomsi kejut ke Karbi amonit tapat arong amekar Orivel Timung aphan apran armutdet. Kepathi abangphu atum aphan non puta kiri tarlip pon kavedet ajok rong arlo juiphunsi theklong. Non ateng pulote West Jaintia Hills, Meghalaya keparlo Lapangap ahin pen kedo joiji kali puta kapherephun arat atum pen chethan rinti. Halapu Socheng Amreng Border Development Committee along adui ahoi kethirthipji akemang along rong 32 kecharipon SABDC amaiphu Augustine Hanse pen KAAC kechari CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningri. Halapu law and order atum sitame labangso aputhak kethirthip adui ahoi kacheraikom pameji aphan RDP pen mo aphi ronthama dojok plotji aphan ta pachini. Tangte pherangke athengno KYA amaiphu Marlov Timung, Bihu etek actor Crosswell Timung anparta SABDC amaiphu Augustine Hanse pen lamthe kejai arju-ik sinang. Lapen ladak kadokave nelitum rong 32 do. Nelitum halabangso chetok chelang tame ini ke permanent solution lo la. Mate akam abang alanglitum law and order lapen administration atum abang kam cheklem klem puso. Lasi nelitum pubomlo je kachetok chelang abang ke lake kejoi ke kali. Labang ke adi di yot se chetoklo apot. Labang ke neli batai batai tame non kedobom a-DC aphanta neli request bom, pubom. Lapen non a-border magistrate tumi ako tumi ta la tumi DSP atum aphanta neli tumi het ta pulang. Lasi ladak abang ke la non ateng tongte permanent solution hoitu vangvedet ta thek. Athe kachetok kachelang ateng abang ke son ta chunchedet la. Chunchedet la. Neli gelang toite tini bacita. Non neli dobom ke tapat si dolo non, bortoman. Ke first ko neli mak langpo labang ke Meghalaya lo di. Kalang. Labang ke. Kalang. Ke 1951 pensi ladak ke kacheplak lo mati. Kalang. Adim abang hadi. Lasi border area pulote dak kamu henlang, nala neli sitame pulo. Dak police outpost di. Lata prapjin pen bi asonte me-oji. Lapen hala juntu pillar aphrang 1951 pen dak ke pillar do. Hala ke non heno dak lo pusi pu. Lasi lata non la election jut pen prapjin pen edet jeme lata. News report, KTV News. Deopani constituency pen kedamtang Indian National Congress asong pen MAC bangphu kilik a-candidate barim Joyson Jising Rengma, lak 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Vophong asar amekar Winson Ingti anisarpi Kareng Ingtipi kesodet lapen keboidet aphan Arkoi achiklo niphai 23 arni kangsam porphai 4 apor an ahem humri damsi pekar-om kipi kepajirdam. Kareng Ingtipi ke inut keso lapen keboidet ason athe alangli chor akai isi chirire. Kedo kethak ke achikle ahem loksi dolo. Bonta Kareng Ingtipi achiklepo abang ta pining pen ningkan 4 sose aphrang ha heloving adim sangtet cho-en damjuilo. Non ke achikle muso ahemsi dobomlo. Sita amek ta chichar chepinlo, ano ta kangthong, amoi ta kurlun anlo, anta ta dolo. Lapen keso pen amat kecho kejun choklem chodam ta non ke amethang pen kesung thektiklo. Sita hem achikle aneng hem isi adon arap atumsi pipajir lana bomlo. Laso abirta Congress asong japo Joyson Jising Rengma arjulongsi ahem an humri damsi pekar-om lapen asap sowet sita kerap pipajirsi aning pathe tekang. Joyson Jising Rengma alangli inut rat atum keso ahut, kesung ahut, hem tomon kepon ahut, hem me kecho ahut, lang kethe lang kanglum ahut, kerap kipidun aning kemenei abangphu do. Komatne lo kecharli aphan admission fee dorde phophe ahut anta amethang akhei adat chinghon hepin pen kerap kipi kepajirdunver abangphu lo. Non kevangji Bokajan LAC pen MLA bangphu kilik mate election kachepatedunji aphan chesik chedang ponbom. Laso kerap kepajirdam ahut kachetongdun Nilip Block Congress amaiphu Biren Ingti, Nilip Mandal Congress Committee dunmaiphu Elia Bey lapen kaprek kaprek atum chetongdun rinti. Kedo pen loksi non akai dobom lang. Lasi nelitum la Congress a-party pu pen mathasi alangliphan pepak kipiji aphansi nelitum vanglo. Lapen labangso pepak kipiji aphan nelitum arideng, ba nelitum non ma ke sorkar lapu candidate amatsi nelitum abangke methang jongjong pensi kipiji aphansi mathalo. Lasi labangso along nelitum along nangkerapdun pu sar lo jo, Joyson Rengma. Alangli pensi labangso ape, aso asarpi aphan alangli aning klarsap, aning ingsamjin pen alangli keduk pu kamatha pensi alangliphan labangso ape alangli rideng pilo. Lapuson kesodet keboidet atum aphan, Jising Rengma aphan kesodet atum ahin pen lapen hem isi atum ahin pen ta ansose klem me dam me arnam hirjume padodun nang pu pen suri suri kachoro pajirpon rinti. Idak Degrum havar mate Nilip havar neli nangkehumri ahut dak block a-president akehai alangli pensi non het jongla nangpachini je nelitum lo dom dam un-e klem un-e pinpin asarpi buri atum kado. Lasi alangtum pe pine kachi-umji aphan ta neli along nanghangverlo. Lasi nelitum ta pithe detlo ti pu neliphan nangkethan amatsi neli. To tangte ake-ong ke puthete sitame la pe papani sitame pidun nang pusi ako neli labangso program aphansi keding ponlo. Lapen la puchot lapu kalilo, neli kedamtang ningkan 2022 aningkan sitame Deopani pen thurdunlo. Lapen hala neli homosti along sitame kedamtang barikha ahut sitame neli penang anke bostu rondunlo. Lang kethe pen, lang kanglum, hem rit kepon atum aphan sitame sang, han, phiruthe, dali lahai ahut sitame pidunlo. Lapen ke hongkho phongrap atum an sitame neli pe musuri lahai ahut sitame ronponlo. Lason thakthaksi prekjam prekjam adim sitame mane kesung thelonglo, mane kethur ne thelonglo pulo tangte neli ahin pensi neli methang a-pocket pen atangka. Nilip pen Sem Ingti Kathar, KTV News. Arkoi niphai 22 WKSA amaiphi Dimi Hansepi lapen ari sangho atum chepatirpi ponsi kedamtang Arkoi isi arni Nagaon District Kampur keparlo Ucha arong Arlibon Timungpi ningkan 9 aparta kejumhek a-osopi osomar hejan kejui angbong me kekai chok pen ajok me kekai a-oso ahem asor lapen kesung kephodet lapen rong amekar, rong asar atum do-an pensi kachelangji aphan akerap chipidun vek nangji pu alamthe chingki chingvai sar pen chepakengpon. Kesung kephodet a-osopi ahem an WKSA atum humri damsi ahok alam kachiniji aphan kesung kephodet ahemtun lapen me kekai a-oso api apo, rong amekar, rong asar lapen chepho chero arat atum pen chingki chethan long pamesi ahok alam chinipin long. Rong amekar atum nangkapachinidun ateng pulote osomar angbong kejui rap ahutsi lighter ame pen kaichok ajok ahiring tangrak an me cholonglo. Halaso ahut inut bak ta kethekdun long abang avedet ajoinesi lapuson ahiring tangrak areng ahu me cholongpomlo. Tongsekot pen rong amekar atum cherap chetosi GMCH an se chelangpon aphan ponlo. Se chelangpon bom apor pini arni anke chiklo ejon an plengthurang aphi ta me kekai a-oso atum ahem asor atum kerap pajirpon pelang pusi kesung kephodet ahemtun atum pen pachinipon. Laso alam arjulongsi WKSA atum a-oso ahem an humri damsi rong amekar arong asar kesung kepho ahem lapen me kekai chok a-oso ahem asor atum pen se kachelang un ahut aphan 50% anke me kekai a-oso ahem asor atum cherapdun vek nangji pusi kadokave chedon sar pen alam cheraipon. Pen pulote alanglitum council pen nangrap thek pulote me ongchot pu alam lo, karon alanglitum ta a-oso ta koson pune, kithi pune, kereng pune, lake arnam si theklo. 80% ke mesi kechodet theklonglo, lasi council pen alangli Tuliram Ronghang alangli bang aphan rappik, lasi Karbi an pura nangrap asonte meparpo pu alam lo jo. Teron hem asor sitame non amat se kachelangji aphan lakh hini atangka Arkoi achiklo niphai thomkep arnisi pidunpo pusi ri asahi chipi pen lamthe chechaklo. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.